Como que ya quiere empezar a llover. Pero allá venden pizza, aguas frescas, snacks. Ahorita vamos para allá. Aquí está el molino, ahorita vamos a acercarnos al molino. Esta es la parte más bonita, amigos. Está lleno de tulipanes, ¿eh? Vean qué precioso, amigos, ¿eh? Wow. La verdad, ¿eh? Está precioso, amigos, ¿eh? Aquí está la banca para que te tomes una foto. Que sin duda, la foto perfecta aquí, amigos, ¿eh? Vean nada más.